Nyob zoo sawv daws, cov lus uas kuv hais no mas yog hais rau nej cov poj niam Hmoob uas mus ua niam nkauj ntsuab nyob Amelikas teb no, xav kom nej mus yuav kom tau ib tug pheb ej nyiaj puag uas muaj peev xwm ua tau lub tsheb Skyline thiab ua kom tau lub cav luam nyiaj na. Yog nej yuav tau ib tug pheb ej nyiaj puag uas ua tau lub tsheb Skyline no ces ho sau ntawv tuaj qhia kuv paub na. Es kuv xav kom nej tus pheb ej nyiaj puag ntawd qhia kuv ua lub tsheb Skyline thiab ua kom tau ib lab nyiaj txhua txhua hli, kuv yuav muab nej hu ua niam huab tais tiam dhau tiam na. Yog tias nej cov poj niam Hmoob mus yuav tau pheb ej nyiaj puag no ces ho thaij movie tuaj rau kuv saib na. Es kuv hais no rau nej hnov li no lawm xwb. Tu siab yug los thawj thiab ua Hmoob nyob rau tiam no, Hmoob tsis txawj ua tsheb thiab Hmoob tsis paub ua nyob hoom ya, Hmoob ua tsis tau cav luam nyiaj, Hmoob ua tsis tau Hmoob teb chaws. Yog li ntawd kuv xav kom nej cov poj niam Hmoob thiab nej cov txiv neej Hmoob nyob ntiaj teb no nej yuav tsum tau mus nrog Suav Kaus Lim Nyiaj Puag lawv sib tw ntaus pob zeb kom tawg. Yog leej twg ntaus tau pob zeb tawg ntau tshaj plaws tus ntawd thiaj li los ua tau ib tug thawj coj na. Es leej twg ntaus tau pob zeb tawg thiab nej tseem mus yuav tau niam nkauj ntsuab international nyob Nyiaj Puag teb los Suav teb Kaus Lim teb thiab no ces ho thaij movie tuaj rau kuv saib kom kuv thiaj nyoo siab tias nej muaj peev xwm npaum li cas lawm. Kuv hais rau nej hnov li no lawm xwb es kuv yuav mus thawj thiab ua neeg tshiab na.